Sou wéi dat bei aneren kulturellen Aktivitéiten de Fall ass, zum Beispill Museksveräiner, sou stinn och d'Sportsveräiner op éischter Plaz, wann et drëms geet, ausserhalb van der Schoul oder vam Berouf Lekt beineen ze bréngen, dacks och op eng frëndschaftlech Aart a Weis. Ech wëll an deem Kontext awer betounen, datt et nit ëmmer muss den Héichleeschtungssport handele muss, wou d'Lekt mat deem néidegen Talent bis an d'Grenze van hire Fähegkeete kanne goen. Et muss kloer sinn, datt sportlech Aktivitéite fir jiddereen do sinn, ob individuell oder am Grupp, a jidderee soll van deene sëlleche Virdeeler va sportlechen Aktivitéiten profitéiere kannen. Zu dëse Virdeeler gehéieren och den Ausbau vun enger gesondheetlecher a mentaler gudder Verfassung, en Ausgläich zum dacks stressegen Alldag an nik zulesst och sozial wichtegen Austausch an der Gesellschaft betreffs Integratioun. Erlaabt mer am Kontext vun dëser Orientéierungsdebatt e paar Punkte méi spezifesch anzeschwätzen. Éischtens emol soll de Sport e wichtege Faktor sinn bei der Erzéiung vun eise Kanner a Jugendleche sënn. Et ass bewisen, datt Lekt, déi schonn am jonken Alter a Kontakt mat Sport kommen, dës Aktivitéiten an der Reegel och am spéidere Liewe bäibehalen. An et hat esougar e wichtegen Afloss op dat spéidert Beruffsliewen. Fir vill Kanner ass de Schoulsport den éischte Kontakt, deen si iwwerhaapt mam Sport han, besonnesch a sozial méi schwaache Milieuen. Dohier ass de Schoulsport extrem ausschlaggebend. Schlecht éischt Erfarungen am Schoulsport kannen d'Freed am Sport fir e ganzt Liewen verdierwen. Dat ass nik ze ënnerschätzen. Momentan gëtt et beim Schoulsport an der Grondschoul nik op déi néideg oder déi Qualitéit gehalen, déi et verdingt hätt. Dëst ass awer bei klenge Kanner immens wichteg. Dëst ass iwwerdeems och eng Fuerderung, déi am leschte Wahlprogramm van der adr kloer opgelëst war. D'Personal, Educateuren an Enseignanten, mussen iwwert déi néideg Formatioun verfügen, fir allgemeng Sport a Beweegung kannen aanzebidden. Et muss och an der Primärschoul a kann op eng spezialiséiert Personal zeréckgegraff ginn an esou weider. Wichtigkeet vam Sport soll éis all dat wäert sinn. Et muss och bei der Mentalitéit van den Eltere kloergestallt ginn, datt et sech hei nit just ëm e Gespills handelt. Grad am Hibléck op d'Wichtegkeet fir de Kanner hir kierperlech a mental Gesondheet, muss de Sport nik mat de Joren a gesondheetsbewosster ginn. Dëst bedéngt well déi nei Generatioun ze vill e Beweegungsmanktum han duerch zum Beispill déi elektronesch Medien, Spiller an dergläichen. Am Kanneralter entscheet sech dacks, ob d'Kanner spéider Mënsche ginn, déi Freed am Sport an och an anere Beräicher han. E Punkt, deen an deem Kontext och wichteg ass, ass d'Wichtigkeet van Sport fir Kanner a Jugendlichen, déi iwwergewiichtig sënn. Och hei dréit de Sport zu engem bessere Liewens a Kierpergefill bäi a bestäerkt iwwerdeems hiert Selbstbewosstsäin. Muss een awer am Kapp, Hannerkapp behalen, dat grad iwwergewiichteg Kanner a Jugendlecher dacks de Schrack nik woen, fir sech sportlech ze betätigen, well si fäerten nit mathalen ze kannen an esougar gehänselt ze ginn. Et läit duerfir an der Verantwortung vam responsabele Personal, kloer ze man, dat et beim Mobbing hei eng Nulltoleranz gëtt. Iwwergewiichteg Kanner solle selwer erliewen, dat Sport fir si Wuelbefanne bedeit. Op deen am zweete Punkt, op deen ech wëll agoen, sinn déi dacks komplizéiert Liewensëmstänn, déi et de Kanner a Jugendleche méi schwéier mécht, hire sportlechen Aktivitéiten nozegoen. Dozou gehéiert och d'Familljepolitik. An de leschte Joren ass d'Familljepolitik vun der Regierung jo awer ganz kloer an eng Richtung gaangen, datt d'Elteren dacks keen anere Choix han, wéi hir Kanner an eng Maison de relais ze ginn, fir esou kanne schaffen ze goen. Dat mécht et natierlech méi schwéier oder bal onméiglech, reegelméisseg an de Sportclub ze goen, fir do den Aktivitéiten nozegoen. Och de Käschtepunkt spillt dacks, besonnesch bei méi sozial schwaache Famill, eng wichteg Roll. Sportaarte wéi Reiden. oder Tennis si fir vill Familljen schwéier bis onméiglech finanziell ze stemmen an nik ëmmer ha Sportsclibb eegen substantiell finanziell Reserven. Initiative wéi de Sport Sport pour tous an der Gemeng Lëtzebuerg ass begréissenswäert, mee muss sech awer näischt virmaen, déi wéinegst Gemengen kannen mat dëser Offer mathalen. Erlaabt mer nach e Wuert op de Wäert vum Sport als Integratiounsfaktor anzegoen. Sport verbënnt. Sport féiert iwwer d'Grenze va kulturellen a gesellschaftlechen Differenzen zesamen. Sport ass awer och déi beste Méiglechkeet fir der sozialer Isolatioun entgéint ze wierken. Och am Beräich vun der politescher oder reliéiser Radikaliséierung ka Sport säi Beitrag leeschten. Ech wëll hei e Beispill zitéieren aus dem Quotidien vam leschte Jor. Do war agefouert ginn, zu wat de Sport ka fäeg sinn. Hei ass et drëms gaangen, datt e jonke Mënsch sech der Radikaliséierung entzugen hat a sech nik an eng radikaler Organisatioun a Syrien ageschloss hat, dëst ganz eleng fir säin Trainer nik ze enttäuschen. De Geescht van der Frëndschaft gehéiert ontrennbar zum Sport a schaaft Verbindungen tëschent Mënschen a Persounegruppen, déi sech am gesellschaftlechen Alldag sou dacks onverséinlech géiniwwer stoe géifen. Sport als Inklusiounsfaktor ass awer nit nëmmen fir déi jonk Generatioun. Eng besonnesch Wichtigkeet kann duerfir och dem Sport kënnt duerfir dem Sport dem drëtten Alter zou. Grad beim drëtten Alter besteet eng grouss Gefor van der Isolatioun. Sport kann nit nëmmen zu enger gudder Gesondheet an deemno wéi och zu engem laange Liewe bäidroen, mee ass och e wichtege Facteur fir eng méi héich Liewensqualitéit. Hei ass et awer och an de Gemengen, déi néideg Viraussetzungen ze schafen, fir datt Lekt am drëtten Alter, déi dat wënschen, onofhängeg van hirer familiärer oder finanzieller Situatioun, a sportlechen Aktivitéiten deelhuele kannen. Wéi ech dat schonn am Ufank ageschwat hunn, soll vam Sport keen ausgeschloss bleiwen, wann en dat wëll maachen. E wichtige Facteur oder e Punkt ass duerfir och de Sport fir Mënsche mat enger Behënnerung. An all de Wahlprogrammer van der adr ha mer duerfir e besonnesch grousst Gewiicht dorop gelescht, datt e Liewen ouni Barrièrë fir Mënsche mat engem Handicap muss méiglech sinn. Dat gëllt och fir de Sport. Am leschte Wahlprogramm hat d'ADR duerfir gefuerdert, datt d'Verwaltungen e Coordinateur sollen zur Verfügung gestallt kréien, déi besonnesch d'Situatioun vun hire Mënsche mat engem Handicap analyséiere soll. Grad an de staatlechen, awer och kommunale Verwaltungen, déi op déi eng oder déi aner Manéier mam Sport ze dinn han, wär esou e Koordinator sënnvoll. Als Gesellschaft däerfe mir keng Méi scheien, wa Mënsche mat engem Handicap van de Virdeeler vam Sport profitéiere kann. Ech gesinn dat a menger Gemeng, wéi wichteg grad de Sport fir dës Lekt ass. Se sinn do am Gemengeliewe komplett integréiert a se sinn houfreg fir sech an deem Beräich matzedeelen. Dat erlieft een Dag fir Dag. Erlaabt mer op déi wichteg Roll van der Lëtzebuerger Sprooch beim Sport hinzeweisen. Wa mer eis eens sinn, Datt de Sport ee van de wichtegsten Integratiounsfacteuren ass, da muss zugläich kloer sinn, datt d'Integratioun och virun allem iwwer d'Sprooch leeft. Iwwer déi gemeinsam Sprooch vam Lëtzebuergeschen sollen sech all d'Nationalitéiten zesame fannen. Als adr hu mer ëmmer gefuerdert, datt et grad zu Lëtzebuerg, wou eng staark Awanderung ze verzeechnen ass, wichteg ass, datt d'Lekt zesamen an nit laanschtenee liewen. De Sport spillt hei eng Schlësselroll an ass, wéi déi aner kulturell Aktivitéiten, e gemeinsamen Nenner. Wien am Sport zesamenhält, léiert och am Liewen zesammenhalen. An zum Schluss muss ech dann nach d'Fro stellen, Een Deel van den honkige Krankheeten, ass dat nit op d'Aschränkung vun der Bewegung festzustellen? De Sport muss gefördert ginn an allen Hinsichten. Et geet hei nit ëm Konkurrenz oder Leestung, mee et geet hei ëm d'Liewensqualitéit va jiddsen Eenzelen. Och déi sozial Plattformen spillen an deem Kontext eng wichtig Roll. Mat Drock der Entwécklung des soziale Medium ass d'Gefor ginn, datt de Mënsch sech ëmmer méi afkapselt, dat Matenee bleift op der Streck, wat ongesond ass fir eis Gesellschaft. Op Grond vun dëser Entwécklung misste mer nik op de soziale Medien méi aktiv ginn, fir nei Memberen, spréch Sportler, ze motivéieren an domadden ze gewannen oder vläicht esouguer nei Projets aanzestoussen. Eis Gesellschaft baséiert nu eemol op engem kollektiven Austausch an enger offener Kultur. Eis Aarbechtswelt däerf een an deem Kontext nik vergeessen. Dëst dierften méi oder wéiniger déi meescht Erausfuerderunge sinn, déi nei, deenen sech eis Gesellschaft muss stellen. Mee dat gëllt nit nëmmen am Sport, mee och an der Fräizäitgestaltung allgemeng. Ech hat elo d'Éier, 35 Joer Sekretär ze sinn an engem Sportsveräin. Ech mengen, et ware vill schéi Momenter, déi een do erlieft, mat ville Lekt, déi do komme sinn an och gaange sinn. Awer eppes, wat ëmmer bliwwen ass, dat waren d'Frëndschaften. An ech mengen, op déi musse mer opbauen an dat zält fir d'Liewen. All Euro an de Sport, dat muss een och soen, kann een op aner Plazen asparen. Ech soen Iech Merci fir Är Opmierksamkeet.